башкортым, калдыр илде, дуга кылып бала. Имәндәш авылы хатын-кызлары мәсет асу тантанаһына килгән халыкты мөнәҗәт итеп сәламләне. Был табын ырау башкортларының борынгы йолаһы. Авылдашлары фольклор һәм дини поэзияны берләштергән әдәбият жанрының тәрбияви әһәмияте зур дигән фикердә. Сарала катнашкан балалар да кунакларга изге сүрәне яттан һөйләп үтте. Үҙебеҙ өсөн генә яшәмәйек, халҡыбыҙ өсөн йәшәргә лә тейешбеҙ, иншалла. Шуның өсөн алда сәс нур халкыңа тигән девизма яшәргә тейешбез. Иман йортының сафка инеүен имәндәштәре зур түҙемһеҙлек менән көтөп алды. Ул уртаҡы халыҡ көсө менән төҙөлгән. Тантанала мәсет төҙөлөшөнә айырыуса күп көс һалыусыларҙың исемдәре зур хөрмәт менән телгә алынды. Улар араһында ағасташ сығарыусылар да, эшселәрҙе аш-һыу менән һыйлаусылар да бар. Шулай да бөгөн эш тамамланған дип әйтергә иртәрәк. Алдағы көндәрҙә мәсет биләмәһен төҙөкләндереү мәсьәләһе тора. Ауыл халҡы был мәсетте төҙөү тураһында һүҙ һәр йорттан 1000 һум иғана кертергә һөйләште. Һәм дә был эште күптәр атҡарҙы. Кемдәр өлгөрмәгән әле мәсеттең эштәре бар. Моғайын ышанабыҙ. Улар да хәйер садақалы булыр. Һәм дә ошо бөгөнгө тантананан һуң мәсеттебеҙҙе гөрләтеп эшкә егергә. Халқыбызды иманға өндәргә, динебезді күтәргә изге ниәттә йәшәйбеҙ. Әйткәндәй, Салауат Ғәббәс улының Имәндәш ауылы мәсете имам хатибы итеп һайланыуы осраҡлы түгел. Ул заманында төбәктең указлы муллаһы булған Яхья Тузбәков нәҫеленән. Мәсет манарһа ҡолатылып, клубтар һәм мәктәптәр итеп үҙгәртелгән осорҙа ла ул дини йолаларҙы һаҡлап ҡалыуға ирешә. 7 бала араһында берҙән-бер бөртөк беҙҙең малай Салауат, ул 40 йыл буйына уҡытты бит инде. Дингә күсеп, күрше тайышҡа йөрөп, ниләр уҡыны бит инде, балаларға исем ҡушты, йомалар үткәреп йөрөнө бит инде. Шунан һуң ул әйтте, ауылда иман йорты мәсет төҙөргә кәрәк. Мәсеттәр ғөмүмән ул практик урында урынлашырға тейеш. Ул нисектер булһа, ҡала эсендә булһа, ҡаланың уртаһында кешеләргә, балаларға йөрөргә уңайлы урын булырға тейеш. Һәм шул уҡ осраҡта үтеп-сүтеп йөрөгән юлсыларға ла урын уңайлы булһа, ул бик яҡшы. Ҡайһы ваҡыт кешеләр эшләй, ул тау башында, ул матур әлбиттә, әммә практик яҡтан уңайһыҙ. Юл буйында кешегә ҡул аҫтына булған ерҙә ул бигерәк тә уңайлы һәм дә беҙгә еңеллектәр тыуҙыра. Бөгөн Башҡортостан аша үткән федераль һәм төбәк әһәмиәтендәге юлдарҙа 8 модульле мәсет эшләп килә. Киләһе айҙа ул тағы ла 4-гә артасаҡ. Имәндәш ауылы мәсете лә был яҡтарға килеүсе туристар өсөн уңайлы. Ә инде йәш ғаилә парҙарына никах уҡыу, яңы тыуған сабыйҙарға исем ҡушыу һәм башҡа изге ғәмәлдәр өсөн яңы мәсеттең әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ. Мәсет асыу тантанаһы күмәк халыҡ ҡатнашлығында намаҙ уҡыу менән тамамланды. Имәндәш ауылының Имандашы мәсете ул сәфәр тотоусыларға ла ҡулай булмаҡсы. Иман йорты Ғафури районының хозуры тәбиғәт мөйөшөнә илткән ерҙә урынлашыуы менән дә үҙенсәлекле. Әйткәндә, яҡын арала төбәктең тағы бер ауылы Толпар ҙа мәсетле буласаҡ. Туризм менән бергә табын ере имандың ныҡлығына тәргес бирер тигән өмөт уята ти Ғафуриҙар. Азат Ғәлиуллин, Азамат Мөхәммәтшин, яңылыҡтар, Ғафури районы.